Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahil Fattahil Alim alladzi arsyada man istafahu min ibadihi lit-ta'allumi wa ta'lim wa ja'ala al-ilma sababan najati wal fawzi biz-zulfa 'indal malikil 'azim. Wassalatu wassalamu ala man arsalahu Allahu hadin ila siratal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi al-faizin min suhbatihi wa tiba'ihi bil khuludi fi daril baqa'i wan na'im. Alhamdulillah, di malam hari ini kita bisa kembali melanjutkan pengajian kita di Masjid Jami Al-Amin. Mudah-mudahan amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Berhubung ini bulan Syawal dan tanggal 6 Syawal itu merupakan haul Datu Kelampayan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, maka malam ini ulun bacakan manaqib sidin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina al-musyarraf bisyafa'ah al-makhsusi bi baqa'i syari'atihi ila qiyamis sa'ah wa ala alihi al-athhar ashabil abrar wa atba'ihi al-akhyar salatan baqiyatan ma ta'aqaba al-lailu wan nahar. Datu Kelampayan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, beliau merupakan salah satu ulama di Nusantara dan tepatnya adalah beliau ulama Banjar. Dalam riwayat-riwayat sejarah, ulama Banjar sebelum Datu Kelampayan ini agak sulit mencarinya. Lalu proses pembelajaran Islam, proses belajar mengajar agama Islam sebelum Datu Kelampayan ini juga sulit dilacak di daerah Banjar ini. Nah, tetapi sesudah Datu Kelampayan hadir, ada, itu lebih jelas dan terlacak. Islam itu secara besar-besaran datang ke tanah Banjar waktu Demak membantu Pangeran Samudra dan kerajaan yang beliau pimpin itu berubah jadi kerajaan Islam, yaitu kerajaan Banjar, dan beliau berganti nama jadi Sultan Suryansah. Nah, itu Islam secara besar-besaran sampai ke tanah Banjar. Walaupun sebelumnya itu Islam itu sudah ada di tanah Banjar, cuma sedikit-sedikit. Cuma beberapa sedikit. Nah, yang besar-besaran itu ketika didirikan kerajaan Banjar. Nah, dari Sultan Suryansah itu sampai tiba masa Datu Kelampayan lahir, proses belajar mengajar Islam ini masih misteri kayak apa. Karena ada catatannya, orangnya Islam, ya Datu Kelampayan kan Islam. Maksudnya sebelum itu belajarnya kayak apa? Apakah ada majelis taklim, ada masjid atau kayak apa? Itu kada tahu. Jadi kalaunya sejarah Islam di Kalimantan Selatan, tanah Banjar, itu melacaknya tuh nyaman dari Datu Kelampayan. Nah, Tarjamatu Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari. Ulida Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari fi Lokgabang, Martapura, fi tarikh as-salis asyar min Safar. Jadi Datu Kelampayan ini lahir di desa, ini itu sudah jadi Kabupaten Banjar. Ngaran kampungnya adalah Lokgabang. Tanggal 13 Sapar tahun 1122 Hijriah. 1122 Hijriah. Kita hari ini 1444 Hijriah. Nah, kalau Masehinya adalah 13 April 1710. Kita wahini tahun 2023. Nah, kurang lebihnya itu ada 300 tahun dengan kelahiran Datu Kelampayan. Dari kelahiran Datu Kelampayan itu ada sekitar 300 tahun. Nah, haul sidin ya semalam hari Kamis tadi itu tanggal 6 Syawal itu sidin meninggalnya. Karena ada umur sidin. Nah, kalau kita berbicara ulama,
eh, keistimewaan ulama itu ngarannya karamat. Jadi orang-orang beriman itu mendapatkan khawariqul adah, menyalahi adat atau keistimewaan yang Allah berikan. Kalau yang kepada nabi-nabi dan rasul itu ngarannya mukjizat. Nabi bisa membelah bulan, Nabi Muhammad bisa membelah bulan, itu ngarannya mukjizat. Nabi Musa bisa membelah lautan terbuka, itu mukjizat. Tongkat Nabi Musa jadi ular, mukjizat. Mukjizat ini Allah menentukan, lain nabinya seorang. Allah menentukan tergantung kondisinya. Waktu perang Badar itu orang Islamnya kurang lebih 313. Orang kafir Quraisy orangnya 1000. Ini yang berhadapan berganti tampar. Pasti 3 lawan 1. Ya Allah, 3 lawan 1. Kita sekali aja bergantian tampar. Nah, bertiga lawan 1 kayak itu. Cuma di perang Badar ini ada mukjizat, malaikat itu turunan ke bumi. Malaikat itu turunan. Makanya dalam beberapa riwayat sahabat ada yang langsung mati, maka tadi hanya rakum bawa. Maka ada orang mati dah. Malaikat banyak turunan, mukjizat. Ada juga mukjizat Nabi ini keluar banyu di antara sesala jari. Kau bodohan para sahabat. Ada juga waktu di perang Khandak itu Nabi pas mengotakkan nasi. Jadi salah satu sahabat perang Khandak itu kan menabuk parit mengelilingi kota Madinah karena diserang. Kalaunya waktu perang Badar 313 melawan 1000, perang Khandak nih lebih gila lagi. Jadi kaum muslimin waktu itu sekitar 3000-an, musuhnya 10.000. Karena Al-Ahzab itu koalisi besar. Jadi selain kafir Quraisy banyak lagi yang lain, sekitar 10.000. Jadi kada mungkin menyerang, ada mungkin. Jaka ibarat main bola tuh 2 ikung kartu merah dah. Nah, lalu bertahan, lalu dibikin parit ganal. Parit ganalnya tuh ukurannya bilanya kuda beluncat, kada kau lagi benaik. Nah, ganal benar toh. Itu pertahanan di Madinah. Nah, bawakan keuyuhan. Lalu ada sahabat Nabi ini asal maras melihat Nabi, mengiau, "Nabi, makanan dulu ke rumah." Lawan bawa beberapa ikung lah makanan ke rumah. Sakanya ujar Nabi, kita seberataan makanan." Nah, lalu sahabat tadi pucat. Kayak apa? Sampai ke situ ujar Nabi, "Tenang aja, aku nak mengaut." Dikaut Nabi cukup seberataan nang ribuan pasukan tadi lawan berlebihan. Itu mukjizat. Mukjizat terbesar Nabi Muhammad SAW itu adalah Al-Quran. Yang semalam waktu bulan puasa rancak kita bahas masalah Al-Quran itu Syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Quran. Itu mukjizat. Nah, turun daripada mukjizat itu gasan kekasih Allah, wali Allah itu ngarannya adalah karamat ujar kita. Nah, karamat kepada wali-wali Allah itu macam-macam bentuknya. Bentuknya itu macam-macam. Karamat wali itu kadang dikisahkan. Datuk Kelampayan ini karamat sidin luar biasa. Kadang diukur pakai kalkulator. Kenapa gerang? Nih, sidin ini lahir tahun 1122 Hijriahnya. Masehinya tahun 1710. Berarti ada ratusan tahun yang lalu. Kisah sidin masih ada, manaqib sidin masih ada, dan sidin masih didahului. Orang masih ingat keberadaan. Kita harus ngalih-ngalih banyak yang kain ini kita 20 tahun, 30 tahun yang lalu kada ingat lagi. Ini siapa kayak Kaikam siapa Kai banyak ada tahu lagi. Itu hilang, dilupakan. Nah, sidin diingatkan orang tuh sebutin sudah. Waktu sidin hidup pengkaramatnya tuh luar biasa. Sidin meninggal iya juga. Termasuk kitab-kitab sidin. Karena bagaimana kita harus lagi. Nah, Abah sidin ngarannya Abdullah wa kana Hindian mansyan wa manjar gabang maskanan. Abah sidin itu menurut riwayat adalah orang Hindi. Orang Hindi, kada orang Banjar asli gitu. Lalu datang ke sini. Dan Abah sidin itu najjaran wa habiban lis sultan. Tukang kayu berarti banyak ulah-ulah dan disukai diketujui Sultan Banjar waktu itu. Nah, dan ibu beliau namanya Siti Aminah. Nah, karena Datuk Kelampayan ini
lahir dari orang biasa gitu. Cuma Basidin ini disukai sultan, dan pada satu ketika sultan melihat Datuk Lampaian ini pintar, kanak-kanak pintar. Kayak nija kami asuh di istana. Jadi kami biayai, kami lajari, kami carakan guru. Nah, lalu yang kuitan inggih, lalu Datuk Lampaian mulai halus itu digaduh di sana, dilajari macam-macam seberatan, terjamin. Dan Sidin dasarnya pintar kayak itu. Wa kana Sultan Tahmidullah bin Sultan Tahlilullah fil Mamlakatil Banjariyah ahabbahu ila an yatabannahu wa yaskunu fil qasr ma'ilati sultan. Jadi yang membawa Sidin ke istana Banjar itu adalah Sultan Tahmidullah bin Sultan Tahlilullah. Sidin ketujuh lalu dianggap anak, digaduhlah di istana. Jadi Datuk Lampaian itu tumbuh di istana, kayak Nabi Musa alaihissalam tumbuh di istana juga. Nabi-nabi itu macam-macam tumbuhnya, beda-beda. Nabi Yusuf alaihissalam asalnya lawan Abah, lalu terbuang tapi tumbuh di istana di Mesir. Jadi anak angkat pembesar Mesir. Nabi Musa itu hendak dibunuh, dilarutakan di sungai. Timbul apa? Timbul digaduh di istana. Itu Nabi Musa. Nabi Muhammad Nabi Muhammad malah berbeda lawan nabi-nabi sebelumnya. Nabi Muhammad apa? Nabi Muhammad wulida yatiman, lahir itu sudah yatim, lalu umur 6 tahun Mama Sidin meninggal, digaduh kai, pindah pulang digaduh paman. Nah, pas digaduh paman ini Nabi Muhammad ini berusaha juga, yaitu menggaduhkan kambing penduduk Mekah. Artinya kehidupan Nabi ini luar biasa, lain-lain nabi-nabi ini kada sama. Nah, Datuk Lampaian ini hidup di istana. Nah, dan ketika Sidin sudah dewasa dikawinakan lawan salah seorang perempuan, biasanya di kitab itu disebut Tuan Bajut. Kawin Sidin betianan, lalu ditulakakan ke Haramain, ke Mekah untuk belajar. Jadi umur Sidin waktu itu 30 tahunan, lalu ditulakakan Sultan Banjar ke Haramain. Itu luar biasa, meninggalkan bini lawan anak besan belajar, luar biasa tuh. Ditulakakan. Nah, karena memang kerajaan Banjar waktu itu memang sugih, dasar sugih gitu kan, dasar berduit. Jadi kalau ditulakakan, tulak bakapal. Dan di sana Datuk Lampaian itu belajarnya di Mekah. Wa darasa fi Makkahal Mukarramah limuddati 30 aman wal Madinatil Munawwarah limuddati 5 sanawat. Jadi di Mekah itu 30 tahun, di Madinah 5 tahun, berarti belajarnya 35 tahun. Jadi bilanya ada orang nang belajar 4 tahun, 5 tahun, rasa cukup dah, itu jauh benar lawan Datuk Lampaian kayak itu. Ya antara sumur lawan langit lah itu. Tuh, itu belajarnya. Nah, lalu peguruan Sidin di Haramain. Sebujurnya banyak guru-guru Sidin, cuma di sini sebagian aja ulun sebutkan. Wa min asatizatihi wa masyayikhi fil Haramain, dan guru-guru Sidin di Haramain itu adalah Syekhul Islam Mufti Al-Madinatil Munawwarah Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Qurdi. Syekh Sulaiman Qurdi, Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Qurdi itu guru Sidin. Lalu yang selanjutnya, yang ini paling terkenal, rancak kita mahauli bulan Zulhijjah, yaitu siapa? Al-Qutbu Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Hasani Al-Madani, Syekh Samman Al-Madani. Nah, itu guru Sidin di Madinah. Secara umur sebujurannya lebih tua Datuk Lampaian daripada Syekh Samman secara umur. Cuma mun masalah belajar ini kada ada hubungannya lawan umur. Kenapa jadi Datuk Lampaian ini apa nih yang lebih disebut rancak kita mendengar guru Sidin itu Syekh Samman. Jadi Syekh Samman ini adalah pendiri tarekat Sammaniyah. Nah, murid Sidin itu kada seikong, ada beberapa gitu. Nah, yang dapat mandat tarekat Sammaniyah di Banua membawa itu khalifah istilahnya, yaitu Datuk Lampaian.
Selain di wadah kita, ada lagi di tempat lain. Di Afrika ada juga tarikat Samaniyah. Nah, itu. Karena muridnya membawa kayak itu. Dan Datuk Kalampayan ini syariatnya jalan, Sabilal Muhtadin, kitabnya tarikatnya jalan, itu tarikat Samaniyah. Lalu ada juga Guru Sidin Syekh Said Sumbul Makki Al-Makki, Syekh Athaillah bin Ahmad Al-Misri, Syekh Ahmad bin Abdul Mun'im Ad-Damanhuri. Lalu ada ngarannya Guru Sidin juga Khatimatul Muhaqqiqin Syekh Muhammad Murtada bin Muhammad Az-Zabidi. Syekh Murtada Az-Zabidi. Murtada Az-Zabidi ini salah satu ulama dan Sidin belajarnya atau terkenalnya di Zabid. Zabid itu salah satu daerah di Yaman. Syekh Muhammad Murtada Az-Zabidi ini adalah pensyarah kitab Ihya Ulumuddin. Jadi kayak ini kitab tuh. Misalnya di kitab Halus. Lalu ada ulama berikutnya mensyarahkan kitab Halus nih. Lalu beganal kitabnya. Nah, itu pensyarah ngarannya. Kayak rancak kita baca, itu kan kitab matannya itu halus saja. Ngarannya Safinatun Najah. Nah, yang rancak ulun baca itu adalah syarahnya. Syarahnya itu karangan Syekh Nawawi Al-Bantani, ngarannya Kashifatus saja. Jadi Kashifatus saja fi syarhi Safinatin Najah, bi syarhi Safinatin Najah. Itu ngarannya syarah. Kitab Ihya Ulumuddin karangan Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, Ihya Ulumuddin itu kitabnya. Lalu disyarahkan ulama berikutnya, yaitu ngarannya Syekh Muhammad Murtada Az-Zabidi ini, peguruan Datuk Kalampayan. Nah, ngaran kitab syarahnya apa gerang? Ithafus Sadah Al-Muttaqin. Syekh Murtada Az-Zabidi ini meninggal tahun 1205 Hijriah. Itu sudah. Lalu ada guru-guru Sidin beberapa lagi, ada beberapa ini. Nah, banyak nih guru-guru Sidin, banyak loh. Nah, wa ba'da husulihi 'alal ma'arifil katsiratil kafiyah fil haramain. Setelah Sidin belajar banyak di Haramain itu dulu sebutan Makkah Madinah. Jadi di abad 18 itu, di tahun-tahun itu ulama-ulama seluruh dunia itu terpusat di Haramain. Jadi banyak pelajaran di situ. Banyak. Setelah Sidin banyak belajar macam-macam, banyak dari ilmunya, Sidin ini arada an yuwasila dirasatahu fi Misr. Sidin hendak ke Mesir pulang menyambung belajar. Tapi lakin binan ala nasihati syaikhihi al-imam al-allama Syekh Muhammad bin Sulaiman al-Qurdi al-Madani min a'yani ulami Syafi'iyah fil qarni tsani asyar al-hijri alladhi urifa tabahhara ulumi Syekh Arsyad wa asdiqaihi. Nah, lalu apa ujar Sidin? Yusni ala dhahabi ila Misr wa yatubu minhum binashri Islam alal fawri fi masqati ru'usihim fatabi'u nasihatal muallim wa ja'u ilal Betawi. Jadi Sidin ini hendak tulak Mesir lawan kakawanan. Cuma ujar peguruan Sidin Syekh Sulaiman Al-Qurdi, kadosah gen. Kami sudah belajar jualan orang Mesir, sudah alim. Ini posisinya sudah 35 tahun. Sudah 35 tahun sebentar belajar. Kita 2 tahunan anak tutung aja dah sekolah. Nih 35 tahun sudah, masih anak aja lagi menambah. Jar Syekh Sulaiman kadus sudah gen, bulik dah. Nah, lalu Sidin bulik. Nah, imbayan Datuk Kalampayan ini seangkatan Sidin itu satu, ada ngarannya adalah Syekh Abdurrahman Al-Misri. Syekh Abdurrahman Al-Misri ini walaupun ujungnya Al-Misri, Sidin ini orang Betawi. Lalu ada Syekh Abdul Wahab Bugis. Ini yang jadi minantu Datuk Kalampayan. Lalu ada Syekh Abdus Somad Al-Falimbani. Syekh Abdus Somad Al-Falimbani ini orang Palembang, Sumatera Selatan. Ini itu pengarang kitab Hidayatus Salikin. Di majelis sudah kita tuh dibaca. Itu kitab Arab Melayu tentang akhlak, tentang tasawuf, karangan Syekh Abdus Somad Al-Falimbani. Nah, Sidin itu seangkatan Datuk Kalampayan. Nah, jadi dari Makkah tuh boleh kada langsung ke Banua, singgah lo di Betawi, Jakarta, singgah di situ.
Nah, singgah di situ sidin apa walamma ada hadhihi at-talamizul arba'ah ila juzurihin asy-syarqi al-Holandiyah wa aqamu fi manzil Syekh Abdurrahman Al-Misri Al-Batawi, lalu singgah di rumah kawan tadi Syekh Abdurrahman tadi, bersinggah di situ. Sekalinya apa? Waktu begana di situ Dato Kelambayan ini ra'a Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari qiblata masajid fi Batawi lam tattajih maharibuha ilal Ka'bah. Kiblatnya luput tersalah. Nah, salah kiblatnya Sidin. Kenapa gerang? Kenapa Sidin jadi menyalahkan? Ini ada ilmunya, ngarannya ilmu falak. Jadi ilmu falak itu adalah ilmu tentang arah kiblat, menghitung bulan, menghitung ukuran matahari. Nah, itu. Jadi misalnya dapat dengan nih, ilmu agama ini ada hitungannya banyak. Zakat itu pakai ilmu matematika, ilmu faraid hitungan matematika. Kan ini dapat 1/2, ini 1/4, ini 1/8. Ini bagian itu faraid. Tentang zakat, ilmu faraid. Nah, dan yang terbesar dan modal matematikanya harus banyak, ilmu falak nih. Karenanya mengukur sudut, elongasi macam-macam, ilmu tersendiri itu. Kitab yang ulun baca ini adalah kitab Mas'alatul Qiblah fil Batawi. Ini karangan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Cuma ditahqiq itu diperiksa lagi oleh salah satu ustadz muda orang Banjar juga gitu. Ngaran Sidin Ustadz Nur Hidayatullah. Nah, Sidin ini ahli ilmu palak. Ilmu palaknya belajarnya di Semarang. Di Semarang yang ada di UIN Polisongo Semarang. Jadi di Jakarta tuh terjadi debat lawan ulama-ulama di sana. Kami ini lawas sudah, nah jadi orang situ. Bertahun-tahun ada yang menagur kata. Imbah itu terjadi diskusi. Jadi menhapian cari di daerah Kampung Sawah Besar di Jakarta tuh, itu kiblatnya yang dibujurakan. Diskusi panjang, Datuk Kalampayan menyambatkan dalilnya dan sama-sama diukur. Nah, hasilnya itu ujar Datuk Kalampayan, posisi masjidnya tuh ada sedikit miring, luput sekitar 24 derajat, sekitar 24 derajat ada tergeser sedikit gitu. Nah, cuma dibujurakan tadi diterima oleh ulama-ulama di sana, bahkan Sidin diberi hadiah oleh pemerintah Hindia Belanda waktu itu. Jadi kayaknya di sana waktu itu di Jakarta itu yang memerintah itu sudah Hindia Belanda. Yang jadi pemerintahnya kan yang sudah jadi Hindia Belanda. Kada tahu lon apakah sudah menjajah yang manu benar, kada tahu juga, cuma pemerintah waktu itu Hindia Belanda, dan Sidin waktu balik ke Banua diberi hadiah oleh pemerintah Hindia Belanda itu. Nah, ada pemberiannya tuh. Nah, tuntung di sana boleh kayak Sidin dah, boleh ke Banua gitu. Nah, yang diskusi tadi bang ya Pak, diskusi tadi berjalan lancar aja, aman, nggak ada masalah karena sama-sama berilmu. Datuk Kalampayan menyampaikan ilmu dan orang ulama-ulama Betawi itu menerima dengan ilmu juga. Cuma salah satu catatan, maksudnya apa ngarannya nih, karamat Datuk Kalampayan waktu mengukur tuh. Jadi waktu tuntung mengukur kiblat, wakanal amru aksar iknaan. Jadi ketika sudah tuntung mengukur macam-macam hitungan Datuk Kalampayan yang bujur, sudah tuntung ya tenang. Syahada ahlul Batawi baitallahil haram min baini akmami Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Jadi pas sudah tuntung menghitung macam-macam, derajatnya sudah jelas kayak itu nah. Yang menambah orang-orang di sana tuh yakin kiblat Datuk Kalampayan di antara apa ya? Tangan baju nih kelihatan Ka'bahnya. Ini karamat Datuk Kalampayan. Kelihatan, oh ini pasti berarti dah kata. Cuma lain yang karamatnya itu bang yang diasi hitungannya tuh dahulu kata. Mun karamat ini Datuk Kalampayan aja. Amunya yang menghitung kita seberatan kalau belajar nah itu. Itu. Nah, setelah dari itu ya Sidin boleh ke Banua dan Sidin dapat apa nih,
tanah pemberian Sultan Banjar, yang itu wahini ngarannya dalam pagar. Jadi dalam pagar itu tanah diberikan oleh kerajaan, lalu Sidin mengembangkan Islam di sana gitu. Nah, pas bulik itu Datuk Kalampayan ya diminta Sultan menulis kitab Sabilal Muhtadin. Ini banyak kitab Sidin. Kitab Sabilal Muhtadin itu Sidin tulis tahun 1193 Hijriah sampai tahun 1195 Hijriah. Kitab Sabilal Muhtadin itu Sidin tulis. Tuntung karena waktu itu kadang kita fikih Arab, Melayu, Banjar ada tidak? Jadi Sidin menuliskan supaya orang Banjar nyaman belajar. Nah itu. Dan menurut para pakar hukum di Indonesia harta gono gini itu dipopulerkan oleh Datuk Kalampayan yang wahini. Nah itu kenapa gerang jar? Maksudnya apa gerang harta gono gini tuh? Jadi ini salah satu jadi penelitian Gus Dur itu apa ngarannya nih, harta gono gini ini yang ini dipopulerkan Datuk Kalampayan. Ada kemungkinan sebelum Sidin itu sudah membahas, cuma lebih populer dari Datuk Kalampayan. Di mana Sidin menyambat? Nah, ujar habar itu ada di Kitabun Nikahnya. Sidin ada mengarang Kitabun Nikah, kitab khusus pembahasan nikah. Cuma kada seberatan manuskrip ada. Nah, tapi di manuskrip Kitabun Nikah katuran Datuk Kalampayan yang di Balimau itu kan Syekh Ahmad Balimau, Guru Ahmad Balimau, itu keturunan Datuk Kalampayan. Nah, keturunan zuriat Sidin itu ada yang masih menyimpan manuskrip Kitabun Nikah yang ada pembahasan tentang harta gono gini tadi. Nah, di kitab lain, di kitab Fatwa Al-Qurdi, ini guru Sidin ujar Imam Al-Qurdi, nya Datuk Kalampayan pernah juga menakoni masalah itu, masalah yang pembagian harta tadi. Li annal aghlaba fi biladi Jawa anna rijal wan nisa sawaun fil iktisab. Nah, kenapa jadi hitungan faraid? Nah, pas isadah. Belum lagi lah. Karena kenapa jadi hitungan faraid di wadah kita ini agak berbeda lawan hitungan yang di kitab kuning biasa. Jadi kalau di Arab itu kayak ini yang biasanya lah suami bekerja, istri di rumah. Nah itu bahkan di beberapa itu istri itu khusus melayani, untuk yang pekerjaan rumah ada pembantu khusus. Nah di Indonesia ini ya istri sama-sama bekerja dengan suami gitu. Misalnya keperumahan sama-sama, berjualan sama-sama, banyak yang kayak itu. Nah jadi ada pembagian. Makanya bilanya meninggal itu kada langsung itu diperperakan ada. Jadi bilanya meninggal, apalagi nih anggap misalnya pedagang lah, itu kan kada berpisah, bergabung aja hartanya. Jadi dibagi dua dulu. Misalnya harta peninggalan yang laki ini ada 100 juta. Lain 100 jutanya dibagi 100 juta bagi dua dahulu. Bagi dua 50 juta. Nah 50 juta tuh hanya dibagi yang 1/8 untuk istri. Kayak itu. 1/2 untuk anak perempuan bila sorangan, 2/3 bilanya anaknya bebinian haja, 2, 3, 4, 5 nah sampai banyak. Nah itu atau jadi asobah bilanya ada lakiannya. Nah itu yang maksud harta gono gini tadi itu dipopulerkan oleh Datuk Kalampayan. Nah Datuk Kalampayan ini banyak bisi karangan Sidin. Apa-apa karangan Sidin? Satu tadi Sabilal Muhtadin, Litafaqquhi fi Amriddin. Lalu ada Hidayatul Mustarsyidin, lalu ada Mas'alatul Qiblah fil Batawi, ada Tuhfatur Raghibin fi bayani haqiqati imanil mu'minin wa ma yusiru min radadil murtaddin. Lalu ada Luqtatul Ajlan, ada Al-Qaulul Mukhtasar fi Alamatil Mahdil Muntazar, ada Kanzul Ma'rifah, ada Usuluddin, ada Kitabul Faraid, ada Kitabun Nikah dan yang lainnya. Nah itu sudah sampai situ. Nah Fafi zamani Sultan Sulaiman al-Mu'tamid lillah, Sultan Sulaiman bin Sultan Tahmidullah Asani bin Sultan Tahmidullah yang kedua. Nah Datuk Kalampayan meninggal itu bertepatan dengan 6 Syawal tahun 1227 Hijriah
atau 12 Oktober 1812. Sidin meninggal malam Selasa antara maghrib lawan Isya. Umur Sidin berapa waktu meninggal? Umur Sidin waktu meninggal adalah 105 tahun. Jadi kan Sidin itu kayak tulak ke Mekah umur 30 tahun. 35 tahun kemudian, misalnya 30 tahun berarti Sidin balik ke Banua itu sudah 65 tahun. Nah, 65 tahun berarti ada kurang lebih 40 tahunan, kurang lebih lah. Ada kurang lebih 40 tahunan Sidin itu berdakwah, meninggalnya tahun 105. Sudah meninggalnya Sidin di Istanbul, Kabupaten Banjar. Nah, dan anak Sidin berapa ikong? Di kitab sini ada dituliskan istri Sidin berapa ikong. Ini ada beberapa ikong istri Sidin. Ada Tuan Bajut, ada Tuan Guat, ada yang lain. Anak Sidin itu ada 30 ikong. Cucu Sidin 114. Nah, dah nih penutup pada malam hari ini. Betul tahlil kita sedikit. Jadi Sidin itu boleh ke Banua berdakwah, maulah pesantren, melajari. Nah, yang Sidin gawi melajari tadi, Sidin satu ma'alimakan keluarga, anak cucu Sidin alimakan, Sidin lajari alim itu. Lawan anak murid Sidin alimakan. Nah, sudah sampai situ aja kah? Kada. Jadi anak cucu Sidin tadi Sidin sebar kemana-mana. Nah, makanya Kubah ini zuriat Datuk Kalampayan itu memang Sidin sebar kemana-mana. Untuk apa? Menyebarkan agama Islam. Untuk menyebarkan agama Islam. Berarti nih kalaunya hubungannya lawan karamat tadi ngaran Sidin itu sudah masyhur gara-gara Sidin menyebar anak cucu tadi menyebarkan Islam, itu tambah karamat lagi. Belum kitab-kitab Sidin lagi. Belum kitab Sidin masih dibaca sampai hari ini, masih dicetak sampai hari ini. Yang itu sudah berusia kurang lebih 300 tahunan. Itu Sidin meninggal. Tapi efeknya tuh masih ada lagi. Ini itu karomah yang luar biasa. Hanya ulama-ulama tertentu aja yang kawah itu kada seberataan. Hanya ulama-ulama tertentu aja yang kawah sampai itu. Nah, termasuk Datuk Kalampayan ini. Dan terakhir, keturunan Datuk Kalampayan wa min abna'i wa dzurriyyati allazi tabahhara fi ilmil falak. Jadi beberapa cucu Sidin yang ahli ilmu falak itu ada Syekh Abdul Rahim bin Syekh Muhammad Arsyad, ada Syekh Pangeran Mufti Ahmad bin Syekh Muhammad Arsyad, ada Syekh Salman Al-Farisi. Ini kada salah Syekh Salman Al-Farisi ini Datu Gadung di Kabupaten Tapin Rantau. Lalu ada Syekh Ali bin Abdullah Banjari, ada Syekh Salman Jalil, ada Syekh Muhammad Khair Malaysia. Nah, itu sedikit tentang manakib Datuk Kalampayan. Mudah-mudahan kita seberatan mendapatkan rahmat